D aɣerbaz n tezlit taqbaylit, d tala ur nettɣar, tacennayt tameqqrant Xalti Crifa, isem-is aḥeqqani Werdiya Bucemlal. Nna Crifa terfed asefru d amwanes-is, anida tecna ɣef leḥmala, ɣef liḥala n tmeṭṭut di tallit-nni i yettidiren di leqyud n tmetti. Tecna ɣef tudert deg wudmawen-ines yemxalafen, imi tamacahut-ines tebda di leɛmer-is 8 iseggasen. Dinna i teɛzem ad teḍfer asirem-is akken bɣun ilin iɛewwiqen. Xalti Crifa d tagujilt n yimawlan, yeǧǧa-tt-id baba-s di leɛmer-is d tameẓyant. 16 n sna, Xalti Crifa teǧǧa taddart-is, teqsed abrid n Lezzayer. Dinna i tsemma Bqa ɛla xir ay Rebbi, ifuk zzhu. Bqa ɛla xir ay Rebbi. Tura ifuk zzhu. Wi yetsetḥan yaṭṭef imi-s. Leḥbab d win teddu, waǧǧan-aɣ nettru. Kul wa yadha di iman-is. Aseggas n 40, Xalti Crifa tger-d aḍar-is di ṛṛadyu n Lezzayer, anida tessekles ugar n 800 n tezlatin, ad d-nader Ay aẓerẓur, Ssniwa d ifenǧalen, Ay Azwaw, iɛawden waṭas icennayen n tura. Xalti Crifa ur teɣri ara di lakul, yesseɣri-tt lḥif d wurrif. Di Lezzayer, Xalti Crifa tenna: Daymen, Lezzayer ṣṣeḥ. Ay yemma-na. Rebbi iḥfeḍ-aɣ, ncallah, ncallah merra. Ugar aya, Xalti Crifa tecna ɣef yiman-is, ɣef lḥala-s d tidet yecban. Tenna: Ay aẓerẓur, tebɛid ɣer lbabur. Ṣṣut-is ḥlawen i yezzuznen tameẓẓuɣt. Tecna ɣef lḥala n tmeṭṭut, ɣas akken qehren-tt wussan. Ay yelli-s n ccurafa. Ugar aya, texdem daɣen acewwiq. Xalti Crifa isem-is d ṣṣut-is zzin-d timura, imi temlal d wid tt-iḥemmlen di l'Olympia deg useggas n 93, deg useggas n 94 di l'Opéra, u temlal daɣen di Zénith n Paris deg 2006, d yiwet n tmeɣra ideg i d-rzan wazal n 13000 n yemdanen i tt-iḥemmlen. Ass-a, Xalti Crifa teǧǧa-yaɣ di leɛmer-is 86 iseggasen, meɛna xas akken ttɣaben yitran, igenni ur inegger ara. Ruḥ a Xalti Crifa, iɣsan-inem di ṛṛeḥma. Akka.